varuje. Blagoslovljeno prometno sredstvo naj bo znamenje, da nas Bog spremlja na vsakem koraku in da smemo vedno računati na njegovo pomoč. Molimo. Gospod Bog, zatekamo se k tebi in te prosimo, blagoslovi ta vozila. Naj nam brez škode služijo pri delu in razvedrivi. Pomagaj nam, da z vožnjo ne bomo postavljali v nevarnost sebe in ne drugih. Daj, da bomo obzirni do vseh, da bomo vedno pripravljeni ljudem pomagati in bomo tako tvoje priče vedno in povsod. Po Kristusu našem Gospodu. Gospod z vami. Vsemogočni Bog naj vam podeli svoj blagoslov in odrešenje, razodene naj vam pota svoje milosti. Po svoji besedi naj utrjuje vašo vero in vam podari milost živeti po njegovih zapovedih, da se bo vse